sesiynnau penodol ar niwroleg, seicoleg, ac yn edrych ar sut mae'r ymennydd yn gwneud y cysylltiadau hanfodol cychwynnol na yn do. A mae hynny gyd yn plethu hefo'r syniad o pa mor bwysig ydy creu perthnasau a chysylltiadau iach pan bod rhywun yn ifanc iawn. Felly mae dechrau'r ysgol neu cychwyn cylch meithrin y math yna o beth yn bethau mae rhaid i ni gynllunio ar eu cyfar nhw. Tydyn nhw ddim just yn digwydd a tydyn nhw ddim yn rhywbeth sydd fod yn sgwrs rhwng dau oedolyn chwaith. Mae eisiau trio ymrwymo'r plentyn i mewn yn y darpariaethau da ni'n mynd i fod yn neud ar eu cyfar nhw mewn ffordd. Mae yna gysylltiadau wrth gwrs. Os ydy trosglwyddo'n cael ei wneud yn dda, mae'n cael adwaith positif. Os ydy'n cael ei wneud yn wael, mae o'n medru cael adwaith negyddol ac yn medru bwydo i mewn i'r ACEs na oedden ni yn sôn amdano fo, a dwi'n siŵr bod chi'n cofio na Adverse Childhood Effects neu Adverse Childhood Experiences ydy ACE. A mae trosglwyddo gwael a diffyg paratoi ar gyfer trosglwyddo yn medru gweld bod plentyn yn cael ACE sydd wedyn yn medru cael effaith ar sut mae'r plentyn nid yn unig yn setlo yn yr ysgol ac yn dysgu yn yr ysgol, ond hefyd yn medru cael effaith ar sut mae'r plentyn yna yn delio hefo unrhyw newid a throsglwyddo sy'n disgwydd yn ei oes mewn ffordd, achos mae trosglwyddo a ffontio yn rhywbeth da ni'n neud drwy gydol oes. Dydy o'n gorffan efo cychwyn ysgol wrth gwrs. Mae yna sawl cyfnod sydd rhaid i ni addasu yn bywydau. Mae yna rei cyfnodau sy'n gyffredin i ni gyd, a mae yna rei cyfnodau sydd falle yn benodol ar ein cyfar ni oherwydd bod ni'n mynd drwy bethau ar adag gwahanol i bobl eraill neu mynd drwy brofiadau sydd yn benodol iawn i ni. Felly o ran pontio gydol oes, mae dod yn riant, mynd yn ôl i'r coleg neu cychwyn cwrs newydd. Dach chi'n bod, pan da ni'n ystyried chi yn cychwyn ym mlwyddyn 1 yn y coleg, da chi wedi gwneud sawl peth sydd wedi bod yn broses o drosglwyddo neu proses o bontio. Fysa rhywun yn fodlon, unai deud yn y chat neu rhoid i llaw i fyny i ddeud be da chi wedi oro drosglwyddo, be sydd wedi digwydd o ran y trosglwyddiadau. Chos diolch just y cwrs chwaith na chdi. Be di rhai o'r newidiadau mawr da chi wedi gorau wneud yn y cyfnod yma? Cyfnod pwysig iawn yn eich bywyd chi. Yn sicr, mae hwnna yn un mawr, dydy. Gadael cartra mewn ffordd, neu symud o'r cartra. Mae yna dipyn o hwnna chi yn yr cohort yma sydd ddigon ffodus i fyw yn eitha agos i adra o bosib. Ond mae dal yn dipyn o gam, mae'n gam fawr iawn symud o adra. Ac ynghyd â'r symud o adra yna, mae eisiau set lle newydd. Felly, da chi i ryw radda yn galaru beth ydych chi wedi adael ar ôl mewn ffordd, achos hyd yn oed os oeddech chi'n barod i symud o adra, da chi dal yn mynd i fethu'r hynny yno fo. Ond hefyd, da chi wedi gorfod setlo mewn neuadd newydd, a da chi wedi gorfod gwneud ffrindiau newydd, da chi wedi gorfod dysgu sydd i fyw mewn system newydd, ac ar ben hyn i gyd, da chi wedi cael Covid a gorfod ynysu ar fath yna beth o bosib. Yndi synnu, mae hwnna'n bwysig hefyd, darlithoedd ar-lein, fel arfer fysa ni'n gweld yn gilydd wyneb yn wyneb, a mae o gymaint brafiach i chi ac i mi i gael darlithoedd wyneb yn wyneb, ond da ni wedi trio o ran y trosglwyddo yna ac o edrych ar waith ymchwil yn hunan yn y coleg. Be da ni wedi trio wneud ydy wneud siŵr bod ni'n fyw efo chi, so diom union fel cael wyneb yn wyneb, ond mae yna ddarlithoedd ar-lein yn does, sef darlithoedd lle mae rhywun yn i'w chwytho nhw cynt, a falle bod y PowerPoint yna, neu falle bod yna lais yna hefyd. Ond be da ni wedi drio wneud fwy ydy darlithoedd byw ar-lein, fel bod chi'n cael y profiad o'r weithio. Chat
un peth mae berfenw'n ei wneud, un peth bob tro, y weithred. A ffordd o gofio fo arall, dwi heb i ddeud yn glir, nes i ryw gyfeirio ato fo chydig yn ôl efo'r terma. Yn Saesneg mae berfenw ddau air os ydy'n helpu chi gofio. Right? Canu, ond to sing ydi o yn Saesneg. Gweld, to see. Felly mae to yn neud y gwahaniaeth o flaen mwyn i chi wybod na berfenw ydi o. So mae hwnna'n ffordd o nabod berfenw ar eich lefel chi, wrth gwrs. Ond pan da ni'n dod i blant, i ddisgyblion, da chi eisiau trio roed y diffiniad yn wahanol i be da ni wedi roed fel hyn yn does. Da chi eisiau gwneud o'n symlach. Gair am wbeth sy'n cael ei wneud ydy, neu sy'n digwydd ydy berfenw. Mae berfenw yn gwneud pethau i chi. Dydy berfenw ddim yn deitha ni pw sy'n gwneud y peth, na pryd mae o'n digwydd. Felly, mae rhaid i chi wneud iaith gyfeillgar pan ydych chi'n trio esbonio wrth bant, wrth gwrs. Ond tra da ni yn dod i'r ferf, a pan da ni'n meddwl am y diffiniad yna, cofiwch am y 3 bits ynde, y weithred, y pryd, a pwy sy'n neud o. Bob tro, 3 in 1. Reit, mae yna fargian i gael efo berf, da chi'n cael 3 pheth. Felly, efo plant, da ni eisiau gael o mor syml a fedra ni. Beth ydy'r weithred? Swn i'n hyd yn oed yn newid hwnna. Beth ydy'r digwydd? Rhedeg. Efo berf, beth sy'n digwydd? Rhedeg. A gai ddeud mae hwnna'n andros anodd i blentyn weld hwnnw, oherwydd ydy'r gair rhedeg ddim yna. Fel duty bin a ted. Ie, sori, fi sy'n sbio'r chat o'r un pryd. Reit, beth? Rhedeg, pryd, gorffennol, pwy, ti. Mae'n anodd i blentyn weld y gair rhedeg yn rhedais dydy. Felly mae gwybod beth, diolch mor hawdd. Oherwydd diolch yn llythrenol o'i blaenau nhw. Felly be dwi'n trio dangos y fanna ydy pwysigrwydd diffinio termau mor syml a fedrwch chi. A fo cynlleiad o eiriau a fedrwch chi hefyd ar unrhyw sleid neu sgrin. Mae rhywbeth bach fel hyn yn help hefyd, wrth gwrs, a fedrai'm dangos o'n fyw heb os ni'n rhoi sloesiadau ymlaen. Pan mae'r sioe sleidiau yma ymlaen, tydi'r geiriau ysgrifennu, ffonio, rhedeg, cysgu, mae'n dod i fyny. Felly, beth sy'n digwydd, ddim yn dod, sy'n misio'r gair i fyny fan nag oes ar ôl beth ddys i wrth dwytha am ratiaeth a dylanwad y Saesneg ar coming up. Ia, mae'n ddrwg i'n am hynna. Felly, tydi'r geiriau, sgrifennu, ffonio neu'r berfenwau yna ddim ar y sleid pan ydych chi'n clicio rannu meiddia. Felly maen nhw'n dyfalu beth yw'r berfenw o'r weithred bach. Ac am bod nhw'n rannu meiddio, maen nhw'n gweld na weithred ydi o. Reit ta. Da ni'n dod at y cwricwlwm newydd ac wrth gwrs at y fframwaith llythrennedd. Felly mae fframwaith llythrennedd fel y gwyddoch chi yn ymwneud â'r elfennau iaith ar gyfer bob un maes dysgu. Tra bod yr maes ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu yn ymwneud â'r agweddau pwnc da chi yn mynd i ymwneud ag o pan da chi'n neud am Gymraeg neu Saesneg. Dwi eisiau chi roed yn lle blwch sgwrsio neu yn y chat os gwelwch yn dda be da chi'n disgwyl i weld yng ngham cynnydd 2 a 3, sef diwedd blwyddyn 6, right? Diwedd a dechrau blwyddyn 3 ddydyn ni. Be da chi'n disgwyl i weld? Be mae'r fframwaith llythrennedd ma'n dweud am ferfau? Be sa chi disgwyl fel athrawon? Fysa chi'n gorfod i addysgu o safbwynt berfau? Reit, rhowch eich syniadau yn chat os gwelwch yn dda. Ie, oes da fwy o syniadau? Ie, cofiwch bod fi'n sôn rwan am ferfau yn unig, nid y termau i gyd, dim ond roed o'n y trwmffad, mond berfau. Be sa chi'n feddwl fysa plant yn ei orfod wneud? Lle dwi'n cael, ie, mae pobl gorffennol, presennol, ffurfiau'r ferf, sef gorffennol, presennol, swn i ddweud, person cyntaf. Defnyddio nhw mewn brawddegau, meddwl Megan, defnyddio nhw'n gywir, sicr. Adnabod berf mewn brawddeg, yndi o bosib, yndi. Gwahaniaeth rhwng berf a berfenw yn y bôn, yndi.
Defnyddio berfau yn ytrach na rydw i yn. Ia, defnyddio berfau cryno, ond mae'n hollol saff a priodol iddyn nhw ddefnyddio'r ffordd hir hefyd. Gwybod am ffurfiau'r fer, cerdded nhw, cerddais. Dyna ni, dyn ni wedi cael dipyn o syniadau gyn ystod o wahanol bobl. Felly dwi ddiolchgar am eich cyfraniadau chi. Dwch i ni bipio nhw i'r fframwaith a gweld beth yn union sydd yna o safbwynt y berfau. Reit. Dyma chi'r enghraifft gyntaf. Da ni'n mynd am wrando. Sa chi byth yn meddwl nesach. Sa chi'n meddwl am ysgrifennu fysa fo. Reit? Ond mi welwch chi yn cam cynnydd 2 bod nhw'n clywed y newid yn y glust sy'n profi yn cam cynnydd 1 yn y cyfnod sylfaen.